Nyob zoo rau peb cov ntseeg sawv daws, lub sij hawm no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus. Zoo siab txais tos cov kwv tij nkauj muam sawv daws peb tsa los ua ke. Vajtswv txoj lus uas hnub no peb kawm nyob rau hauv Lukas tshooj 12 nqe 12 mus rau nqe 34. Vajtswv txoj lus ntawm no peb twb muab nyeem, peb nyuam qhuav nyeem tas los. Lub ntsiab lus uas nyob rau ntawm Lukas tshooj 12 nqe 22 mus rau nqe 34 ntawm no yog lub ntsiab lus hais tias cia siab rau Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav los saib ua ke thiab peb yuav los kawm ua ke. Thov caw peb sawv daws nrog kuv thiab peb yuav los thov Vajtswv lub sij hawm no. Vajtswv uas yog peb Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm tag kis ntawm no uas koj tseem hlub thiab koj tseem dab ntsuab pub rau peb cov ntseeg txhua tus, es koj tseem pub rau peb muaj lub sij hawm tuaj nyob ua ke rau hauv lub tuam tsev ntawm no. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug kawg nkaus rau koj txoj kev hlub thiab koj txoj koob hmoov uas koj pub rau peb hnub no. Es peb tuaj nyob ua ke qhuas koj tshawb nqa koj thiab peb yuav los mloog thiab kawm koj txoj lus. Es thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig nyob nrog nraim peb txhua tus, thiab koj yuav pub tswv yim rau kuv yog tus kheej thiab thov koj pub kev kaj siab rau peb sawv daws cov ntseeg txhua tus. Es lub sij hawm no peb yuav los kawm koj txoj lus, peb thiaj thov muab peb txoj kev rau ntawm koj tus coj thiab tus saib xyuas tus coj tus pab kom peb txhua tus peb muaj txoj kev kaj siab lug rau hauv koj txoj lus ntawm no. Es peb thiaj thov hauv peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Es cov kwv tij nkauj muam sawv daws, Vajtswv txoj lus uas peb nyuam qhuav saib thiab kawm nyob rau hauv no, ces lub ntsiab lus hais tias cia siab rau Vajtswv. Es peb ua neej nyob muaj ntau zaus koj thiab kuv peb yog ib cov ntseeg, thiab peb yog ib tug uas twb los ntseeg thiab txais yuav Tswv Yexus. Tiam sis muaj ntau zaus peb tsis muaj txoj kev tso siab rau Vajtswv. Muaj ntau zaus peb muaj txoj kev txhawj, txoj kev nyuaj siab, thiab txoj kev ntxhov siab nyob rau peb lub neej. Koj thiab kuv peb txoj kev txhawj ntawd ces yog txoj kev txhawj txog peb lub neej, txhawj txog txoj kev noj kev haus, thiab txhawj txog ntau tsav ntau yam nyob rau hauv peb lub cuab lub yig. Twb yog vim li ntawd hnub no peb yuav los saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 12 nqe 22 mus rau nqe 34 no, nws muaj lub ntsiab lus hais tias cia siab rau Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus ntawm no, nws yog Tswv Yexus yog tus uas hais thiab pub rau koj thiab kuv peb txhua tus. Ces peb los saib ua ke seb nws yog ib qho uas yuav txhawb tau koj thiab kuv peb lub zog kom peb muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv li cas. Tswv Yexus nws hais li no, Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, yog li ntawd kuv thiaj qhia rau nej kom nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav tsum muaj zaub mov noj thiab muaj sia nyob lossis yuav tsum muaj ris tsho hnav. Rau qhov txoj sia tseem ceeb dua tej zaub mov thiab lub cev tseem ceeb dua tej ris tsho. Nej ua tib zoo saib tej uab lag, uab lag tsis cog koob cog loo thiab tsis hlais tsis sau, lawv tsis muaj tshab tsis muaj pawv ntim qoob loo cia. Vajtswv twb yug tej uab lag, nej tseem muaj nqis heev dua tej noog ntawd. Es Vajtswv txoj lus ntawm no yog ib qho uas Tswv Yexus nws xav qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias kom peb tsis txhob txhawj, kom peb tsis txhob txhawj dhau txog tej zaub mov noj thiab ris tsho hnav, kom peb nco ntsoov hais tias tsis yog tej zaub mov noj thiab ris tsho hnav ntawd thiaj yog qhov tseem ceeb xwb. Tswv Yexus xav qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias txoj sia tseem ceeb dua txhua yam huv tib si. Txoj sia yog qhov uas tseem ceeb dua tej zaub mov noj thiab tej ris tsho hnav. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yuav tsum tau tig mus saib tej noog los yog tej uab lag, tej noog uas ya saum nruab ntug, tej ntawd twb tsis cog koob tsis cog loo, lawv tsis hlais thiab tsis sau, thiab lawv tsis muaj tshab coj los ntim rau hauv lawv lub phawv, tsis muaj tshab coj los ntim lawv tej qoob tej loo. Tiam sis Vajtswv twb yug tej noog thiab tej uab lag ntawd, thiab koj thiab kuv peb tseem muaj nqis heev dua tej noog ntawd. Yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm no Tswv Yexus nws qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias koj thiab kuv peb txoj sia yog txoj uas tseem ceeb dua txhua yam huv tib si, kom koj thiab kuv peb tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai. Koj thiab kuv peb txoj kev txhawj ces yog peb txhawj nyob tsam peb tsis muaj zaub tsis muaj mov coj los yug peb lub cev nqaij daim tawv los yog coj los yug peb txoj sia. Tiam sis Tswv Yexus hais nyob rau hauv no, nws hais tias, kuv thiaj qhia kom nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav tsum muaj zaub mov noj thiaj muaj sia nyob, lossis yuav tsum muaj ris tsho hnav. Es cov ntseeg sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm no Tswv Yexus nws qhia pub rau peb hais tias kom peb tsis txhob txhawj. Peb yeej txhawj txog hais tias peb yuav tsum muaj zaub muaj mov noj mas peb thiaj li muaj sia nyob. Tiam sis nws hais nyob rau ntawm nqe 24 no, nqe 23 no hais tias, txoj sia tseem ceeb dua tej zaub mov, thiab lub cev tseem ceeb dua tej ris tsho. Muaj ntau zaus koj thiab kuv peb xav raws li Vajtswv txoj lus no hais tias, peb yeej xav tias peb txoj sia yeej tseem ceeb kawg nkaus, twb yog vim li ntawd peb thiaj li niaj hnub mus khwv mus nrhiav thiab mus khwv los rau peb lub cev, kom peb lub cev muaj noj muaj haus, kom peb txoj sia ntawm no thiaj li muaj noj muaj haus, peb txoj sia thiaj tsis tu. Tab sis peb tsis nco hais tias koj thiab kuv peb txoj kev txhawj ntawd yuav ua rau peb tsav deb ntawm Vajtswv, thiab yuav ua rau peb tsis tso siab rau Vajtswv, yuav ua rau peb tsis cia siab rau Vajtswv txoj kev tab ntsuab thiab Vajtswv txoj kev pab uas Vajtswv pub rau peb. Es Vajtswv, Tswv Yexus nws yeej hais tias, nws yeej paub hais tias cov tib neeg no lawv txoj kev txhawj yog txhawj li cas. Lawv yeej txhawj txog tej zaub mov noj thiab txhawj txog hais tias yuav muaj dab tsi los noj los hnav. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus thiaj li muab tej noog uas ya saum nruab ntug, tej noog ntawd yog tej uas lawv tsis ua qoob ua loo thiab lawv tsis mus khwv noj khwv haus, tiam sis Vajtswv twb yug tej noog ntawd. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li muab tus noog ntawd coj los qhia rau koj thiab kuv peb hais tias kom peb yuav tsum tau cia siab rau Vajtswv ib yam li tej noog ntawd. Tej noog ntawd lawv nyob lawv noj tej ntoo tej nyuag txiv hmab txiv ntoo los tsob no lawv noj tag lwm tsob rov qab txiv dua. Txawm yog tej noog ntawd lawv cia li noj dawb li ntawd xwb no los Vajtswv paub hais tias tej noog ntawd yog, lawv yeej paub hais tias tej noog ntawd, lawv yeej paub tias lawv muaj ib tug Vajtswv niaj hnub yug lawv. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yog cov uas tseem ceeb thiab muaj nqis heev dua tej noog ntawd. Es Tswv Yexus xav qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias kom peb tsis txhob txhawj dhau txog tej zaub mov noj es thiaj muaj sia nyob. Muaj ntau zaus koj thiab kuv peb txoj kev txhawj ntawd yuav ua ib qho uas peb tsis cia siab rau Vajtswv. Muaj ntau zaus muaj ib co tib neeg lawv yuav hais rau koj hais tias, mus pe hawm Vajtswv ces Vajtswv pub rau koj noj los, mus nrhiav Vajtswv ces koj txawm yuav nplua nuj los. Tej yam no yuav ua rau koj thiab kuv peb xav txog hais tias tseeb tiag, yog niaj hnub mus pe hawm Vajtswv es peb txawm yuav tau noj los, thiab yog peb mus nrhiav Vajtswv lawm ces peb txawm yuav nplua nuj los. Tej lo lus no yog ib qho ua rau muaj ntau tus ntseeg lawv tas kev cia siab rau Vajtswv. Tiam sis Vajtswv txoj lus hnub no Tswv Yexus nws xav qhia pub rau peb hais tias, yog koj thiab kuv peb txhawj dhau txog tej yam no, yuav ua rau peb tso Vajtswv tseg thiab yuav ua rau peb nyob deb Vajtswv heev, thiab yuav ua rau peb tsis cia siab rau Vajtswv, es peb txhawj heev dhau lawm. Yog li ntawd muaj ntau zaus peb xav txog txoj sia uas nyob tam sim no xwb, tiam sis peb tsis nco hais tias koj thiab kuv peb txoj sia uas tseem ceeb ntawd yog txoj sia uas Vajtswv yog tus uas tuav thiab Vajtswv yog tus uas pub rau peb lawm. Peb nrhiav tag zog rau peb lub cev, nrhiav tag zog rau peb txoj sia. Tiam sis cia peb saib Vajtswv txoj lus ntawm no yog ib qho uas nws yuav tshawb rau koj thiab kuv peb kom peb muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv. Muaj ntau zaus peb txoj kev txhawj ntawd nws txhawj dhau qhov uas peb cia siab rau Vajtswv lawm. Es Tswv Yexus thiaj li xav muab tus noog no los piv thiab los qhia rau koj thiab kuv peb txog tus noog no txoj kev cia siab rau Vajtswv yog cia siab li cas. Es koj thiab kuv peb lub neej thiab peb muaj nqis heev ua tus noog no, yog peb pheej txhawj li ntawd yuav ua rau peb tsis tso siab rau Vajtswv. Es nws hais ntxiv, Tswv Yexus hais ntxiv nyob rau ntawm nqe 25 no nws tias, nej tej kev txhawj ntawd puas yuav pab tau kom nej muaj txoj sia nyob ob peb lub xyoo ntxiv? Yog tej yam me me no nej twb ua tsis tau, nej tseem yuav mus txhawj lwm yam ua dab tsi? Es cov ntseeg sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus no yog ib lo lus uas hnyav kawg nkaus rau koj thiab kuv peb cov tib neeg uas tsis tso siab rau Vajtswv. Peb txawm yuav txhawj npaum twg no los peb twb pab txuas tsis tau kom peb muaj txoj sia nyob ob lub xyoo ntxiv. Yog Vajtswv pub koj thiab kuv peb los nyob rau 70 20 xyoo xwb, ces Vajtswv yeej teem caij teem nyoog rau koj thiab kuv peb nyob li ntawd lawm. Es peb txawm yuav tshawj npaum twg no los peb yeej pab thiab txuas tsis tau kom peb muaj txoj sia nyob ntev. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus lo lus no thiaj yog ib lo lus uas hais hnyav tuaj rau tus tib neeg uas tsis cia siab rau Vajtswv. Nws hais tias nej tej kev tshawj ntawd puas yuav pab kom nej muaj txoj sia nyob ob peb lub xyoo ntxiv? Es yog tej yam me me no nej twb ua tsis tau, nej yuav mus tshawj lwm yam ua dab tsi? Lo lus no yog ib lo lus kom koj thiab kuv peb cov uas tshawj dhau thiab cov uas tsis tso siab rau Vajtswv, kom peb tig los saib seb koj thiab kuv peb ne, thaum uas peb laus lawm peb puas txuas tau peb lub hnub nyoog kom peb rov qab hluas ntxiv? Peb yeej ua tsis tau ib nyuag qho no li. Yog li ntawd lo lus no thiaj yog ib lo lus uas hais rau tus tib neeg uas tsis tso siab rau Vajtswv. Yog li ntawd hnub no yog koj hnov lo lus uas Tswv Yexus hais ntawm no, tsim nyog koj yuav tsum tig rov qab los tso siab thiab cia siab rau Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus uas yuav pub tau rau koj thiab yog tus uas yuav ntxiv dag zog ntxiv hnub nyoog thiab yog tus uas yuav pub txoj sia ib txhis rau koj rau kuv peb txhua tus. Yog li ntawd muaj ntau zaus koj thiab kuv peb yeej khwv thiab peb yeej yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, tiam sis muaj ntau tus txoj kev nrhiav noj nrhiav haus no yuav ua rau nws tshawj thiab ua rau nws tsis tso siab rau Vajtswv thiab ua rau nws nyob deb Vajtswv heev li. Nws tsis tso siab rau Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj kev pab, es nws muab nws lub dag lub zog coj los tshawj txog nws lub neej ntau, ces nws thiaj li nyob deb Vajtswv heev. Yog li ntawd cov tib neeg no yog cov uas Vajtswv txoj lus hais tias lawv tsis cia siab rau Vajtswv lawm, lawv cia siab rau lawv lub dag lub zog thiab lawv txoj kev txawj ntse. Yog li ntawd cov no yog cov uas nyob deb Vajtswv heev li. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj li yog ib lo lus uas Tswv Yexus tsav qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias kom peb to taub tias peb twb ua tsis tau yam me me no xwb ces peb tsis txhob mus tshawj txog lwm yam ntxiv. Nws hais ntxiv tias nej ua tib zoo xav saib tej paj ntoo tawg li cas, lawv twb tsis ua hauj lwm tsis ntos ntaub hnav, tiam sis kuv qhia rau nej hais tias txawm yog Vajtswv Xalumoos nplua nuj kawg li los nws twb tsis tau hnav ib cev ris tsho zoo npaum li tej paj ntoo ntawd ib lub. Ua li cas nej kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Tswv Yexus nws xav qhia pub rau koj thiab kuv peb hais tias tej paj ntsoj thiab tej paj ntoo uas nyob tom tej tiaj nrag, tej paj ntoo ntawd lawv yeej tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li. Es koj thiab kuv peb txoj kev tshawj ces yog tshawj txog lub neej txoj kev noj kev haus txoj kev hnav ntag, tshawj kom peb yuav muaj ris tsho hnav kom peb zoo nkauj ntag. Tiam sis Tswv Yexus nws muab tej paj ntoo ntawd coj los piv rau koj thiab kuv peb, thiab nws xav qhia pub rau peb tias txawm yog Vajtswv Xalumoos nws yog ib tug tib neeg uas nplua nuj thiab muaj nyiaj txiag ntau kawg nkaus los nws tej ris tsho ntawd twb zoo tsis npaum li tej paj ntoo ntawd. Tej paj ntoo ntawd yog tej uas tawg zoo nkauj kawg nkaus tab sis lawv tsuas nyob ib nyuag pliag xwb ces lawv lub paj ntawd yuav ntsws. Tiam sis tej paj ntawd yeej tawg tau zoo nkauj thiab yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Yog muab piv rau txoj kev noj kev hnav, piv rau koj thiab kuv peb lub cev zam ces peb yeej zoo tsis npaum li tej paj ntoo ntawd. Twb yog vim li ntawd Tswv Yexus xav qhia pub rau peb hais tias peb txoj kev tshawj txog txoj kev hnav ntawd, peb txawm yuav tshawj npaum li cas no los, txawm yog Vajtswv Xalumoos nws muaj nyiaj txiag nplua nuj npaum li ntawd no los, nws cov ris tsho twb zoo tsis npaum li tej paj ntoo ntawd ib lub li. Yog li ntawd kom koj thiab kuv peb yuav tsum tau muaj kev ntseeg, thiab kom peb yuav tsum tau muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv. Es thaum uas koj thiab kuv peb txoj sia no tu lawm ces tej ntawd yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau peb. Yog li ntawd peb txoj sia yog yam uas tseem ceeb dua ntais huv tib si, kom peb yuav tsum tau muaj txoj kev ntseeg thiab muaj txoj kev tso siab rau Vajtswv. Rau qhov peb ua neej nyob ces peb paub hais tias peb tsis yog nyob mus ib txhis, peb tsuas yog tuaj nyob ua qhua xwb, peb yuav rov qab mus cuag Vajtswv, thiab peb lub tsev ntawm no nws yuav rov qab mus ua av. Yog li ntawd koj thiab kuv peb txoj kev tshawj txog peb lub neej ntawm sab nqaij tawv no ntau dhau lawm ces yuav ua rau peb tsis muaj txoj kev tso siab rau Vajtswv, thiab yuav tsis muaj txoj kev cia siab rau peb txoj kev ntseeg, thiab peb yuav tsis muaj kev ntseeg lawm, peb txoj kev ntseeg yuav tsawg zuj zus lawm. Yog thaum peb tsawg zuj zus li ntawd ces peb txoj kev tshawj ntawd yuav ntau zuj zus tuaj. Es yog tus tib neeg uas nws pheej txhawj dhau lawm ces peb yeej paub tias txoj kev txhawj ntawd yuav ua rau peb laus sai sai, thiab txoj kev txhawj ntawd yuav ua rau peb pw tsis tsaug zog. Es txawm yuav muaj ntau zaus peb yuav txhawj txhawj no los peb yeej pom tau hais tias peb yeej ua tsis tau ib yam dab tsi. Kuv tsis paub hais tias thaum uas yus tseem hluas no ces zoo li yus txoj kev txhawj tsawg zog, tiam sis yus laus zuj zus ces yus txoj kev txhawj ntawd ntau zuj zus. Rau qhov hais tias lub neej txoj kev noj kev haus, tej me tub me nyuam ntawd yuav noj yuav haus yuav siv nyiaj. Tiam sis Vajtswv xav qhia pub rau peb hais tias kom peb yuav tsum tau cia siab rau Vajtswv. Yog peb saib mus ntxiv mas Tswv Yexus hais tias tej ntsoj tsuag uas nyob hnub no xwb tag kis luag twb yuav muab pov hlawv tso hauv qhov cub. Ua cas Vajtswv twb pub rau tej paj ntoo ntawd zoo nkauj ua luaj? Yog li ntawd Vajtswv haj yam yuav pub rau koj thiab kuv peb muaj noj muaj hnav zoo dua tej ntsoj tsuag ntawd. Es Tswv Yexus xav qhia pub rau peb hais tias txawm yog tej paj ntoo uas nyob tom tej tiaj nrag los Vajtswv twb ua rau lawv zoo nkauj thiab lawv zoo nkauj hnub no xwb los ib tsam lawv twb yuav qhuav thiab muab lawv pov rau qhov cub. Tiam sis koj thiab kuv peb tseem ceeb dua tej ntawd. Yog peb tseem ceeb dua tej ntawd lawm Vajtswv haj yam yuav muab yam uas zoo dua tej ntawd rau koj thiab rau kuv peb txhua tus. Es Vajtswv xav kom peb yuav tsum tau tso siab rau Vajtswv, rau qhov peb tseem ceeb dua tej paj ntoo ntawd. Tej paj ntoo ntawd txawm yuav tawg tau zoo nkauj npaum li ntawd no los lawv tsuas nyob ib pliag xwb, lawv yuav ntsws thiab yuav muab lawv pov hlawv rau qhov cub. Txawm yog tej ntawd yuav muab pov hlawv rau qhov cub no los Vajtswv twb pub rau tej ntawd nws zoo nkauj heev li. Yog li ntawd koj thiab kuv peb, peb yeej yog cov uas tib neeg uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis kawg nkaus li. Es Vajtswv yeej muab yam uas zoo rau koj thiab kuv peb, yog peb tso siab thiab yog peb muaj kev ntseeg nyob rau Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus no yog ib qhov uas txhawb rau koj thiab kuv peb lub neej txog peb txoj kev txhawj ntawd. Vajtswv Tswv Yexus nws to taub hais tias koj thiab kuv peb yeej txhawj kawg nkaus li, tiam sis tsis yog tias peb txhawj es peb tso Vajtswv tseg, tsis yog peb txhawj es peb hnov qab tuaj tsuag Vajtswv thiab tuaj nrhiav Vajtswv. Ib tug tib neeg twg uas lawv txhawj dhau lawm ces lawv yeej xav tsis txog hais tias muaj ib tug niaj hnub pab lawv, thiab lawv yeej nco tsis txog hais tias lawv txoj sia yog txoj uas tseem ceeb lawm. Lawv txoj sia uas Vajtswv khaws cia txoj ntawd yog txoj uas tseem ceeb dua ntais. Rau qhov Vajtswv txoj lus tias txoj sia tseem ceeb dua tej zaub mov noj thiab lub cev tseem ceeb dua tej ris tsho. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yam uas tseem ceeb dua ntais ces yog koj thiab kuv peb txoj sia ntag. Yog peb txoj sia ntawd tseem ceeb no ces tsim nyog koj thiab kuv peb yuav tsum tau tso siab rau Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus uas tuav koj thiab kuv peb txoj sia. Es nws thiaj qhia rau peb hais tias peb tseem ceeb, peb tseem ceeb dua txhua yam. Vajtswv txoj lus nyob ntawm no tias yog li ntawd nej tsis txhob txhawj hais tias yuav mus nrhiav dab tsi los noj los haus. Cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv nyob hauv ntiaj teb no niaj hnub nrhiav tej no. Nej leej txiv yeej paub hais tias nej yuav tsum muaj tej no. Es cov kwv tij nkauj muam sawv daws, cov tib neeg uas nyob hauv lub ntiaj teb no, cov uas tsis ntseeg, qhov no Tswv Yexus hais txog cov uas tsis ntseeg. Cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv hauv lub ntiaj teb no niaj hnub nrhiav tej no. Koj thiab kuv peb cov uas ntseeg Vajtswv no, peb niaj hnub nrhiav tej no. Vim li cas Tswv Yexus hais ntawm no? Tswv Yexus tias yog li ntawd nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav tsum mus nrhiav dab tsi los noj los haus. Cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv hauv ntiaj teb no niaj hnub nrhiav tej no. Tswv Yexus hais tias nej leej txiv yeej paub hais tias nej yuav tsum muaj tej no. Vajtswv to taub tias koj thiab kuv peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas peb yuav tsum muaj noj muaj hnav, peb yuav mus khwv noj khwv haus, peb yeej txhawj tas zog mas peb thiaj li khwv tau thiab thiaj li ua tau ib yam qoob loo los yog ib qho nyiaj coj los khaws cia rau hauv peb lub neej. Tiam sis Tswv Yexus xav qhia pub rau peb tias cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb no cov uas tsis ntseeg mas lawv niaj hnub nrhiav tej no. Vajtswv los Vajtswv yeej paub hais tias koj thiab kuv peb yuav tsum muaj tej no. Tiam sis kom peb yuav tsum tau sub nrhiav Vajtswv lub teb chaws tso thiab mas Vajtswv mam li muab tej no ntxiv rau peb. Es cov kwv tij nkauj muam sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm no Tswv Yexus xav qhia pub rau peb hais tias peb ua neej nyob peb tsis yog nrhiav tej no xwb. Peb tsis yog mus nrog lawv sib tw khwv nyiaj thiab sib tw ua noj haus xwb, tiam sis peb tseem yuav nrhiav Vajtswv teb chaws thiab. Es muaj ntau zaus peb txoj kev khwv tsis tsuag lawv los twb yog vim peb muaj ib lub sij hawm mus nrhiav Vajtswv teb chaws lawm. Es Vajtswv txoj lus tias tus uas tau Vajtswv lub teb chaws tus ntawd thiaj li yog tus uas nplua nuj tiag. Muaj ntau zaus koj thiab kuv peb txoj kev nplua nuj, txawm yog tias peb tsis ntaus cov uas tsis ntseeg Vajtswv no los peb twb tau Vajtswv teb chaws los ua peb tug, rau qhov Vajtswv tias tus neeg uas los nrhiav kuv, ces tus neeg ntawd twb los nrhiav tau Vajtswv teb chaws. Es cov neeg uas ntxub Vajtswv ces cov neeg ntawd yog cov ntxub txoj kev tuag. Yog li ntawd cov tib neeg uas tsis ntseeg Vajtswv nyob hauv ntiaj teb no, lawv niaj hnub nrhiav tej ntawd, koj thiab kuv peb los peb yeej cheem tsum tej ntawd. Tiam sis Tswv Yexus xav qhia pub rau peb hais tias kom peb yuav tsum tau xub nrhiav Vajtswv teb chaws tso, Vajtswv mam muab tej ntawd ntxiv rau peb. Peb txhua tus cov uas twb los ntseeg thiab txais yuav Tswv Yexus lawm peb yeej khwv peb mus nrog tib neeg nrog lub ntiaj teb no sib tseeb noj sib tseeb haus tib yam nkaus. Tiam sis peb nco qab ntsoov hais tias peb yuav tsum tau muaj Vajtswv teb chaws tso, peb yuav tsum tau nrhiav Vajtswv teb chaws ua ntej tso. Txhua yam ntawd nws tsuas yog ib qho uas peb hu tias yog qhov fuj xwb. Qhov ceev ces yog qhov uas peb yuav tsum tau muaj Vajtswv, peb yuav tsum tau muaj Vajtswv teb chaws los ua peb tug. Rau qhov Vajtswv txoj lus tias peb yuav txuas tsis tau kom peb txoj sia no nyob ntev ob lub xyoos ntxiv. Peb twb ua tsis tau yam no ces tsim nyog koj thiab kuv peb yuav tsum tau muaj txoj kev ntseeg thiab yuav tsum tau muaj txoj kev txo siab rau Vajtswv tso. Es txhua yam ntawd Vajtswv mam li yuav ntxiv thiab Vajtswv mam li yuav foom koob hmoov pub rau koj thiab kuv peb txhua tus. Peb yeej ntseeg thiab tso siab tias peb los ua neej nyob txog hnub no, Vajtswv yeej tsis pub koj thiab kuv peb yoo ib pluag. Es ntau zaus peb txhawj dhau no los peb yeej noj ib yam xwb. Yog li ntawd peb txoj kev txhawj no Vajtswv kom peb yuav tsum tau tig los xav thiab tig los nco, saib peb lub neej ne peb puas muaj txoj kev tso siab rau Vajtswv ntxiv lawm. Es hnub no Vajtswv txoj lus no yog ib qho uas nws yuav rov qab qhia thiab rov qab txhawb kom koj thiab kuv peb tig rov qab los cuag Vajtswv thiab los tso siab rau Vajtswv. Nyob rau ntawm nqe 32 tias cov me nyuam yaj, txawm yog nej tsis coob los nej tsis txhob ntshai, rau qhov nej leej txiv twb txaus siab muab nws lub teb chaws rau nej lawm. Es hnub no peb pom tau tias cov ntseeg Vajtswv ces muaj tej zaum yeej pom tias coob tiam sis muaj ntau zaus peb saib yeej yog ib cov tsawg nkaus xwb. Tiam sis Tswv Yexus nws cog lus rau koj thiab kuv peb tias peb tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai, rau qhov Vajtswv twb muab Vajtswv lub teb chaws ntawd rau peb lawm. Yog li ntawd koj thiab kuv peb txawm yog cov neeg uas tsawg no los peb nco qab ntsoov tias Vajtswv lub teb chaws Vajtswv twb muab pub rau peb txhua tus lawm. Qhov no nws yog hais mus rau lwm lub txhiab lus lawm hais tias, cia li muab nej tej qhov txhia chaw muag thiab muab tej ntawd faib rau cov neeg pluag, cia li xaws lub hnab rau nyiaj uas, cia li xaws lub hnab uas, xaws lub hnab rau nyiaj uas tsis txawj ntuag, ntim nej tej nyiaj rau saum ntuj ceeb tsheej. Qhov ntawd nej tej nyiaj yuav tsis ploj, rau qhov tub sab nyiag tsis tau. Nej tej nyiaj thiab qhov txhia chaw nyob qhov twg nej lub siab yeej nyob qhov ntawd. Qhov no yog hais rau sab uas khaws nyiaj txiag lawm. Es hnub no Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau koj thiab kuv peb txhua tus, Vajtswv xav kom peb yuav tsum tau sub nrhiav Vajtswv lub teb chaws ua ntej, muaj txoj kev ntseeg thiab txoj kev tso siab rau Vajtswv ntau. Es Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj thiab kuv peb txhua tus. Es Vajtswv pub koj thiab kuv peb muaj noj muaj haus, muaj nyiaj txiag siv rau hauv peb lub neej. Es Vajtswv xav kom peb yuav tsum tau qee ib feem coj mus pab ua Vajtswv tes hauj lwm, pab rau cov neeg pluag neeg txom nyem. Qhov ntawd yog qhov uas peb khaws nyiaj los yog peb xaws lub hnab nyiaj uas yog lub hnab uas tsis txawj ntuag. Lub hnab uas tsis txawj ntuag ces yog hais txog lub hnab uas nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Nyob hauv lub ntiaj teb no koj thiab kuv peb ib leeg yeej muaj ib lub hnab los yog ib leeg yeej muaj ib lub viv uas khaws nyiaj txiag. Tiam sis peb lub viv ntawd kuv tsis paub li cas, kuv ces ib lub viv ces coj ib xyoos rau ob xyoos ces nws yas zuj zus, yas zuj zus thiab nws qub zuj zus lawm. Thaum nws qub zuj zus thiab yas zuj zus ces yus yuav hloov dua lwm lub. Tiam sis Vajtswv txoj lus no nws tias kom peb yuav tsum tau xaws ib lub hnab uas cov nyiaj uas tsis txawj ntuag, ntim koj thiab kuv peb tej nyiaj rau saum ntuj ceeb tsheej. Es qhov ntawd ces nws yeej tsis muaj, nws yeej yuav tsis ploj, nws tsis muaj tub sab nyiag thiab nraum dab tsi los tsis noj. Yog li ntawd qhov no yog Tswv Yexus hais. Tswv Yexus xav qhia pub rau peb hais tias txawm yog peb lub neej peb yuav muaj thiab pluag peb txom nyem tau zoo no los kom peb nco ntsoov hlub txog lwm leej lwm tus, hlub txog Vajtswv tes hauj lwm. Qhov uas peb hlub lwm leej lwm tus ces yog peb hlub txog Vajtswv tes hauj lwm ntag. Vim tseem muaj lwm leej lwm tus tsis tau paub tsis tau hnov txog Vajtswv txoj kev hlub, tsis tau hnov txog Vajtswv txoj kev cawm dim uas yog txoj moo zoo. Yog li ntawd tseem tsum koj thiab kuv peb yuav tsum tau xa txoj moo zoo. Xa txoj moo zoo ces yog qhov uas peb hlub txog tus neeg pluag ntag. Tus neeg uas pluag yog tus neeg uas liab qab thiab tus neeg pluag yog tus uas tsis muaj tsis tsho hnav, thiab tus neeg pluag yog tus uas nws tsis paub tsis muaj Vajtswv teb chaws. Cov no Vajtswv hu tias cov no yog cov pluag sab ntsuj plig. Yog li ntawd koj thiab kuv peb yuav tsum tau tig los hlub thiab los xaws lub hnab no. Vajtswv yeej pom zoo pub koj thiab kuv peb muaj li cas ces peb hlub tau li ntawd nyob los ntawm koj thiab kuv peb txoj kev hlub thiab txoj kev los ntawm peb lub nrooj siab uas peb pom Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau peb li cas ces peb ua li ntawd. Yog li ntawd qhov no yog ib qhov uas koj thiab kuv peb yuav tsum tau tig los saib. Muaj ntau zaus Vajtswv pub peb muaj li cas, txawm yog muaj lwm leej lwm tus muaj cov neeg lawv txom txom nyem no los lawv yeej zoo siab to muab ib feem nyiaj los ua Vajtswv tes hauj lwm. Qhov no yog ib qhov uas Vajtswv yuav foom koob hmoov rau lawv. Thiab txawm tias nyob hauv lub ntiaj teb no lawv ho txom nyem zog no los nyob hauv Vajtswv lub teb chaws lawv twb muaj ib lub hnab nyiaj uas tsis txawj ntuag kawg cia lawm. Nqe 34 no tias nej tej nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw nyob qhov twg ces nej lub siab yeej nyob qhov ntawd. Tej nyiaj txiag uas peb khaws rau hauv ntiaj teb no ces peb lub siab yeej nyob hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis yog peb muaj ib lub siab uas nyob rau Vajtswv teb chaws ces peb tej nyiaj txiag yuav muaj ib feem nyob rau hauv Vajtswv teb chaws tib yam nkaus. Rau qhov koj thiab kuv peb yeej muaj ib lub siab uas tias yog kuv lub cev thiab kuv txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no ces kuv yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws. Yog kuv mus rau Vajtswv lub teb chaws lawm ces kuv yeej muaj ib feem nyiaj uas nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd tej nyiaj uas hnub no koj muab ua Vajtswv lub hauj lwm tsis hais ib txhiab ob txhiab, ib vam ob vam, thiab koj lub dag lub zog uas koj pab tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, ces yog koj teej koj tus thiab yog koob yog hmoov rau saum Vajtswv lub teb chaws. Muaj ib hnub twg yog koj mus txog Vajtswv lub teb chaws, ces cov ntawd yuav yog qhov koob hmoov rau koj. Yog li ntawd qhov no koj thiab kuv peb tsis txhob tag kev cia siab rau peb tej nyiaj txiag, rau peb tej qoob loo, rau peb tej dag zog uas peb ua pub rau Vajtswv. Vajtswv tseem yuav foom koob hmoov thiab muab tej no ntxiv rau peb thaum uas peb nyob hauv ntiaj teb no tib yam nkaus. Yog peb ua Vajtswv tes hauj lwm thiab yog peb nrhiav Vajtswv teb chaws, Vajtswv yeej to taub tias peb yuav tsum muaj tej ntawd peb yuav muaj noj muaj haus peb thiaj nyob tau. Txawm li ntawd los Vajtswv xav kom peb tig mus saib txog Vajtswv teb chaws, tig los saib txog koj thiab kuv peb txoj sia ntawm no, peb yeej txuas tsis tau kom nws nyob ob lub xyoo ntxiv. Qhov no yog qhov uas kom peb tig los xav. Nws tias peb txoj kev txhawj ntawd yeej pab tsis tau kom peb muaj txoj sia nyob ob lub xyoo ntxiv. Yog li ntawd los ntawm Vajtswv txoj lus no yog ib qhov uas kom Tswv Yexus nws qhia pub rau peb tias kom peb yuav tsum tau muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv, muaj txoj kev ntseeg rau hauv tus Tswv Yexus. Peb txhob muab txoj kev txhawj ntawd los ua ib qho ua rau peb txhawj mus txog qib uas peb tsis tso siab rau Vajtswv. Es txawm yog muaj ntau zaus koj puas pom tau tias cov ntseeg nej puas pom tau tias peb txawm yuav txhawj npaum twg no los nag yeej log, xob yeej nthe, toj pob yeej tu, tej yam no koj thiab kuv peb ua tsis tau. Txawm peb txhawj txhawj li ntawd no los tej no yeej log, nws yuav raug qhov twg los peb tsis paub. Txhua yam no Vajtswv yog tus paub thiab Vajtswv yog tus ua. Yog li ntawd kom peb tig los cia siab rau Vajtswv thiab los tso siab rau Vajtswv. Peb txoj kev txhawj ntawd yeej ua tsis tau li. Peb txhawj los peb txhawj khoob xwb. Yog li ntawd los ntawm Vajtswv txoj lus hnub no kuv ntseeg tias yuav yog ib qho uas txhawb tau koj thiab kuv peb lub dag lub zog thiab pab kom peb muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv heev ntxiv. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau cov ntseeg sawv daws, cov nkauj muam txhua tus uas hnub no nej tuaj peb Vajtswv hnub no. Kuv ntseeg hais tias txawm nej tuaj tuaj li no no los nej txoj kev ntseeg yuav loj zuj zus loj zuj zus xwb thiab yuav ua rau nej muaj txoj kev cia siab rau Vajtswv heev zuj zus. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb cov ntseeg txhua tus. Kuv tsuas coj peb los kawm Vajtswv txoj lus li no xwb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no peb los kawm Vajtswv txoj lus li no xwb. Thov caw peb sawv daws peb sawv ntsug peb yuav los thov Vajtswv sau. Peb tau koom siab kev. Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug rau lub sij hawm hnub no uas koj tseem hlub thiab pub rau peb muaj lub sij hawm caij nyoog los nyob ua ke, peb los kawm koj txoj lus. Vajtswv koj txoj lus yog qhov qhia pub rau peb hais tias kom peb yuav tsum tau muaj txoj kev tso siab thiab txoj kev cia siab rau koj. Es muaj ntau zaus txoj kev txhawj, txoj kev noj kev haus nyob hauv lub ntiaj teb no ua rau peb tsis nco txog koj thiab ua rau peb tsav deb ntawm koj. Es Vajtswv, muaj ntau leej ntau tus, qee leej qee tug lawv twb tsav deb ntawm koj vim txoj kev noj kev haus xwb. Tiam sis Vajtswv, peb ntseeg hais tias koj tseem yuav niaj hnub txhawb peb lub zog thiab koj tseem yuav rub peb thiaj li coj peb rov qab los nyob ze koj. Es muaj ntau zaus peb qaug zog, tab sis Vajtswv koj yog tus uas ntxiv lub zog rau peb. Peb ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no, thov koj tus foom koob hmoov pub rau peb cov ntseeg txhua tus, koj ua tus pab rau peb cov uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab cov uas muaj txoj kev txhawj nyob rau nws lub neej no los los ntawm koj txoj lus hnub no yog peb ntseeg hais tias nws yuav yog ib qho uas tsa peb thiab pub rau peb muaj txoj kev cia siab ntxiv rau hauv koj. Peb ua koj tsaug Vajtswv, lub sij hawm ntawm no peb sawv daws tuaj pe hawm koj li no xwb, peb yuav cais thiab peb yuav mus vaj mus tsev, los thov koj tus coj thiab tus nrog nraim peb txhua tus, koj tus foom koob hmoov pub rau peb lub neej thiab ua tus ntxiv txoj kev noj kev haus rau peb kom peb tsis yog hais tias yuav txom nyem xwb, tiam sis peb muaj noj muaj haus, peb txawj nco koj tshav ntuj ua koj tsaug, peb txawj hlub rau lwm leej lwm tus thiab muaj ib feem tuaj pab rau qhov kev hauj lwm. Vajtswv, lub sij hawm ntawm no peb thov muab peb lub neej txoj hau kev tso ntawm koj tus coj thiab tus saib xyuas, peb koom siab tuav Tswv Yexus lub npe thov, amees.